Oke bro, sini saya disuruh perbaiki speaker aktif. Kerusakannya adalah konektornya yang terlepas. Ini konektornya. Ini konektor input dari charger, karena mungkin sangat paksa sehingga dia bisa terlepas. Kita akan masuk ke pemasangan. Sebelum itu saya cas baterai, lalu saya colok soldernya, biarkan dia panas dulu. Kita akan masuk ke, biar timahnya lebih lengket, kita akan gesek atau kupas tembaganya biar kelihatan. Ini untuk para pemula yang speakernya mungkin sudah dianggap rusak, padahal bisa diperbaiki. Dan sudah jadi, sudah saya solder konektornya dengan baik. Saatnya kita akan coba mencas, karena sudah pemiliknya bilang dia sudah tidak pakai selama 2 bulan. Coba kita cas, dan akhirnya berhasil bro, berhasil ya. Coba dilihat, kita tes, nyalakan speakernya. The Bluetooth device is ready to pair. Dan akhirnya berhasil bro, berhasil. Oke bro, itu sekian tutorial dari saya. Semoga bermanfaat.